No, to mamy tutaj Redmi Note 8 Pro. W unboxingu. Dużo wypełniania. Kolejny case. Kolejny case i szpilka tu jest. Dobra. Ładowarka amerykańska. I coś zimnego. Coś zimnego. Zielonego, błyszczącego, 128 giga, 8 giga RAMu. Ciekawe, jak się będzie zachowywał. Czy w ogóle działa? Słuchawek standardowo już nie dorzucają. Trzeba sobie kupić osobno. No, wygląda, że działa. Bateryjki 30%.